kelompok satu akan mempraktekkan video mulok berupa sumbang tagak. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum, lai ko ado akak di siko? Waalaikumsalam, Aiti, ado apo tu? Masuak lu. Makasuik tu ka siko, den mintak tolong ka akak, mandanga ka tabiah Fisika. Jadi, Kak tu mintak izin samo akak santa dulu, jadi, Kak. Kak lagi. Mas, gilo tadi yo. Lai nak tasasek lo nyo kamari gak. Soalnyo nyo alun pernah kamari lai doh. Kama lai nyo, lai tibo ko. Oi, Tika. Iyo, Ti. Siko dia, kecek si Dila nyo ka kamari nak. Tapi nyo alun pernah kamari, Ti. Alah tah. Lai ka tahu nyo jalan kamari lah. Tak usah cameh-cameh, berarti ni jangan lah. Kalau tasasek jalan. Eh, iyo nak, lupo lah wak ah. Oh iyo, Tika, makasuik Tika kamari, nyo manyatuik pasanan tadi ka Tika. Eh, iyo, Ti, lupo wak. Tadi dek mikia si Dila mah. Tadi lai ka rumah Ti mah, mampir yo. Iko dia. Makasih yo, Tika. Jan cameh bana lo lai. Beko kok talisiah jalan lo samo si Dila, wak anta nyo ka siko. Makasih, Ti. Deh, baa lah angkot ko. Bilo lah ka tibo di rumah si Tika ko. Manungguan angkot iyo, ka pai ka rumah si Tika. Nak jalan nak awak ka ni di mana? Nak, atau ka paralu bantuan nak? Deh, ndak usah lah, Tio. Tunggu alah lah kecek urang nak ah. Eh, iyo nak. Kalau itu ditunggu aja lah nak. Dari tadi ndak ado lewat-lewat sampai ka rumah sakit. Di sini. Tio, kau di sini salah pulang salah Tio dulu. Oh, iyolah, tak usah bilang. Oh, pulang lo dulu. Ya, Tio. Tadi lah tadi ko, apo ko nak tibo-tibo nyo ko? Deh, lai nak tasasek lo nyo ko. Waalaikumsalam, masuaklah Dila. Baa kok lamo bana Dila tibo? Iyo, Tika, tadi kan nunggu angkot, tak ado nyo tibo-tibo doh. Tu dek lai ado Siti lalu ka rumah, tu nyo antaan ka siko. Tu mah Siti tadi nyo nak disuruah lah nyo masuak gai. Indak, nyo ado paralu, sudah nyo pulang dulu. Rancak bahas-bahas ima awak dalam sekolah, dari situ di mana rencana ko? Ya, itulah, kata aku, kata aku, nah, rencananya lah, ini nak masuk sekolah tu pulang. Eh, kalau kayak gitu, Nur, tantulah lah, bisuak kalau lah sekolah urang payah deh. Kalian rencananya masuk di mana ko? Kalau kami sih sepaket SMK 1 Solok. Rancak si Nur tanyo bana ka Mak si Nur lu di ma ka cocok, eh. Iyo juo, Nak. Beko lah den tanyo ka mak apak den dulu, mana tahu bisa lo masuk SMK 1 tu, Nak. Ah, iyo gitu. Nah. Dari video yang telah kita saksikan tadi, ada banyak sumbang tagak. Contohnya, seperti Siti bertanya sambil berdiri di depan pintu. Dan contoh yang kedua adalah Tika yang panik sambil naik dan turun tangga. Contoh yang ketiga, Dila berdiri di tepi jalan menunggu angkot. Keempat, Dila berdiri dengan Tio di tepi jalan. Kelima adalah bermusyawarah sambil berdiri dan si Nur yang bingung dengan pilihannya.